Raja yang mangberuh disok kami hula-hula na posong manang hula-hula parsiat didok da dua-dua gokos pemal juju sielusan digok kodok di gora-gora muna nunga maratapak kami ditongani bagas namara sangat nomor tuon lau pasahaton ima ulos paniari ima tulay nami nang iboto nami doh bere nami asa dalam mau meminta tomat mata ang giat di pudian na baru namion Jepang na jinalakan dapat na niluluas sukso di akan rapi dan sita maulos yak kami son hata na uli hata na dengan Allah mameri tikyok kita torpasat kami ma dua ma ulus pasaton nami Tuhan muna terlebih nilai nami tito nami sadame tulay nami sadame nang tubere nami pasanggomam me soni ma siya kami nenggulan upasat kami mamuse tu silitonga marani na puro namin nagagyo. Sahat mahamu martua, sahat mahamu gabi, sahat hamu horas. Dapat na niluluan jupang natin Allah hamunang. Tuak kapatikian na nengro. Ilo na nagsiluhonong namin. Imat dalan nitangyang namin, hubok kami do isbot ulos dua lebar. Sadama di ibu-ibu namin do hotel namin, sadama tupahutu namin. Tersong lima, siap kami warga Silitonga. Mau date. Di duluan nasar juga. Nungaro rombongan itu tulang si Gibran nasian duri. Do setarutung. Do sian duri tong upungan. Do sudah paparan ni bunguan situ pun berubere ibu bere nadong di kita mana si borong-borongon. Tak tuhamin maksud. Mulai dari itu hatta nunga didongani di ramoti hita patuluson ulota ulos sedarion na pinato panipura hasuton raja yang berunami saluhutna. Roro anakku siang duri dohot akaha berusian tarutung dohot siang duri petong doado. Do sudi punguan ni situ pun berubere ibere nadong kita malas borong-borongon. Dohot makalason dalam mengului gokot dohot juzumuna punah sebut Tuhan sadutna di pertuan itu tuan. Jalan nunga be penehudi-hud Indonesia na muhai saat tukion ngatung tinggan une mardalan. Mulai teman Tuhan to ditutur do kita sadutna. Bona hasbuto do sudi akan nalip na lulu nang salut lahula di ulot pasadarion. Ang giat mah. Dinaw sadero hamuna raja yang burunami. Patupahon ulosar matuin na tutun. Ang giat mah dihamu sa luhu na paparan na. Asal lomak masih dijuang loma aso binabawan. Hipas-hipas mahamu nadong di bona pasugit. Susoni nang nadong di pangaratoan. Badi tampak gabi tubadak konsita duan. Arimuna sa luhub na gabi paparna dato tujudanon. Modolo kamu takas masih paululuan. Mga sahab be ulos sedarion ulos sorbatua ni opulapo berhopingon ang giat mah dang di badua tu hatta pamerengan nasyak kamu sadu napaparana didongani di ramoti kamu di sadu panggumidon ni ngulumuna tujuluan ni arion di sialai dinong dapat bonus na tutuon 22 tahun umur na 5 bonus anggo di dokot di bukutan na bedye 70 tahun do. Alay nga marbun binatuto 22 tahun. Mo lihat madapat hati tuhatay. Asa di hamu sa luhuk na paparana. Adora titima patugtug lubu talipasa patugtug hot. Pepe sarumatu masalu na hamu paparana. Saat na marnini, saat na marnono. Jalan nunga tokinay merujung 10 tahun
unang lupa ang madumuna sa tuhatay. Ala dingket dumadal. Bulot ta sa dali. Saha-saha ni soluma, saha tuwatian. Nung nga saha biulo sarmajuay na ito di patuhamu sa luut na kawaparan na. Saha mahitaw sa luut na tupar horasan, tupang gabian. Madudu. Songon ulos na sa patuhan namin, dus doon doon hangaduli, nenggulan doon sa litonga. Sa dewa na tuhela, sa dewa tulere. Songon iman na parsahan. Adot tabang mo, tito ta. Ito ba yung masusurik? Yung nagot ni Roa. Jadi, na ikut berduka cita kami. Lai, di buto namin di son. Roa kami siya duri. Ima, mamereng naburon. Memang sa lilingon sa Roro kami. Tusi borong-borongon. Sa Roro kami mamereng naburon. Cuman ngay pangalap ni Tuan. Nagpersada ngay wakala. Lai, doon dibutokku. Rumah sakit. Cuman ni pangalap ni Tuan. Jadi ba, saya bermaida. Jadi masih banyak juga kamu lai. Itu. Ima, diluan naburon. Ba, sehat-sehat kita sudah. Ayo maju atas kami. Boleh adek? Mau lihat deh. Soal itu udah statutin. Sepasahatan di punguan itu, anggota di punguan. Nama hagut ni roha di tujuan. Di patuan dari tuan. Ope, diamu pengurus nami. Pasal tahu masa ceritai. Hula-hula bersiat asa tajal kontak tak. Amang pandai nami pargol pagoci dan yana panugut nanti naruh bodari. Isok kami hula-hula bersiat lapas hatun ulus paniari. Asa anggiak madutu marmula dengan mula nauli. Padabang majo godang mula-mulai. Nas baru godang sopa-sopai. Ngoloh Panginoon nami sonarin Allah pasal terus panyari pahami asa marlia parhorasan marlia panggabean di salhud na paparan ni na perune mapedang ma godang lihat ti.
sapungan lumobi pariban na meon. Kay majamang naog batusi. Salhun na raja namang buru nami ngondo hamuni nang lupa di turado put si jolo-jolo tubui takas udah dipartuat ni na buru nami on takas di rohamu na didok na tua-tua di hutur daka-daka karik-dik ebeng-ebeng roham na tutong marsopa toktong mardomak ebeng asi marohan yang mata na bartua di bata tangyang ngami salhun na raja di ulah-ulah muna asa anggian di purian ni na tuto salhun na mapaparan na jupang na dinalakan dapot dari luar sok suni akan na pinar cintara sok samuni didok na tua-tua asa horbos tekota du parsabang marili butuh hamar mata da walu di bali abang gagat di hutan mangalu dalam abita tomat tanah bertua di bata paparan na buru namion di balian di perjalanan sarama hua asiro na mata bertua di bata asa sidur paparan munaga bidula muna bahor samuna akan di dalam mangomong par 33 akar aja namang buru anggia mana tataruhon na tua-tua imana buru namion tuha una marorati asa marurak matok tu tauru marbulung tu gincang marnak ke betu lapung dihamu saluhun na paparan na buru namion asa anggia mari yang di saluhun na di napak kolong itu lebih raja ni hula-hula mau untuk sama di bina buat terpasat kami asa didok na tua-tua sak masuk lusak batu labun ni nengguran nungga sape pada hari Tuhan muna akan paparan na buru nami sak mehita horas jalan gabian tong-tong di dongani Tuhan abang pandai nabi gabian asal sepuluh nami dibalik kira panatapan di parapat do aku panggidoan baik damang bajo hasahatan asa manggido tomat bertua di bata asa sahab ma akapar saulian gabian tahu jabar tu ulah-ulanda bersiap ala na berhalangan dulu dan pola pangeran anggo pala lain guna naik buat siap jadi dibir berbuah jadi pakai sama dia si raja di bang burung so tadi pak marun nang kamu tadi sebuah kita berdoa bujang di rumah ini nanti buatin sopo ngar gajah ku berdap turun saya ngajak mau bermula kamu lain kami dia lu akan poso tidak berdap turun jadi takas mendek guru batakas media kola jadi takas baru majuma tu bakas sama mangora tu bisa moni atas yang kami tapi semua jadi soal si bubun namin sama bubuk kami dong ulas na gajang si torok rabu asa gajang berita gari merihamu gajang berita horas asa tundabot hagamiyo guru namin jadi percarahani tubuh anak guru jadi sama lima pinta-pinta namin itu dua amat nomor 2 di bata sari sahabat pembantu kamu pas-pas sudah ada gudangin asal buah hitam si baju bang di bagasan akas jelas ngeroha ima di atas yang kan jadi diamu ngamak pada nami alanai
Barbula do gabi, barbula do horas, bet kamu jago tang bula bule, baru masuk sopa sopa. Isong lima par musik nami, kaya masalah. Bengkema godang mengalir. Saya cuma kok kina mah tamu-tamuna aka pacaria pacamoda kita kok kujur mah itu bini tapian tu dia mga laka saya itu sih marah persulian Berarti itu. yang mau mak pergon pagasi Gabi. kamu mah kondak si Diudi plus baru mah Asahatan, setuju. Kami nong sian hula-hula soba nomor tolu dua masa kami song lima siap kami songod dalam ditangyang Siapa tahu lu, Bang? Gabi. Malate. Laso ni ma dehamu namang boro nami sa luna. Kamang boro idus ni rohat tadoy. Mula pinikiran niya sebenarnya sa kami hula-hula mo so basa na so padua. Ala nung nga dos rohat ta. Nagabi pasaton nami to hamuna. Ulus panyari asa tiar dari tujuh tiar dari tujai si dala namuna sa luna to para ni boto nami mangulahi. Dua masih akan. Ngados rohat ta siya kamang boro kana borong. So ni pe dalam ditang yang ngami siang dia ma tutikin na ro lobi siya torok mira punulosi torok may para muna sa luna to para ni boto nami mangulay Oh, no, daw dito lang. Sa molo bering ko kamang bol kuna barjolo ngatung ngaka denggan kabar kare jual amang bodo nami sepe amang bodo nami camat amang bodo nami kandep amang bodo nami guru angge matutikin na ro lobi siya ni dapat ni amo na salu na taparan ni boto nami mangulay molo dos rohamun luluyamu ma hasadaon luluyamu ma dos ni roha asa dapat tamuna tutikin na ro magihuto na kamang boru nami na parjol takas molo man sejarah bapa nami ido di sejarah sada dua kamang borum na di pergodongan ini sada dua kamang borum na di nama bedoloki ido asa dapat tamuna kamang boru pasu-pasu na kuda pasu-pasu hagabio pasu-pasu dia kapang katutik kinanaro yak kanau
marsikola dapat na nilulan na jumpa na sinahan na tutikinan na ko. So ni bihata namin kamang boro zubok nga zumuk mapasu-pasu sa loob muna siya naman talibata tutikinan na ko. Jadi opiak kamang boro pasaton namin ulos naman rabon ang dia tutikinan ng ro songon hata namin lubi siya torok irabun ulo sima torok ipo parang muna tutikinan ng ro at ro kamu makamang boro tui siya mahasasa. Hula-hula nami, tulang nami, luba teruan nasian luba bagasan, nang sungoni luba teruan nasian luba gereja, luba saba, piaraja, luba saba, piaraja, luba gereja. Akar raja nami ya ketulang. Tung masailas roh nami ya balatikyo, ima di permoding ni ahabur nami upulang buron. Takas dok di pasahat tamu akahatan uli hata pasu-pasuan tuhami. Puparan ni upulot, lemovi ma di pinoparan ni upula pupuron alani marta daituruk idolo marta daituruan akahata dauli hata pasun ang pinasahak mutu hami asa anggi ato katikineng ro marta bata basilas ni roha di hami alani akatula hami majo marita godang muna adong hata ina matuan na mado dak sudah pulung nak bisa sakop balia dak sudah sobania tu baniu marupuk lauda nampe si batu pam nasional alani mau lo tuh semua dia pe haronai mana foto kamu las rohani badamu las rohani kadunimu songni majau pangidan nami Tuhanmu katulang nami alani par musik nami nang soba-soba nami ma hula tulang kami on bain nah partusi.
nami. Masailas roha nami di bek kamu. Piso na kajang na pinasa mo to hami. Sa itu barapak ko may banon nami tu tikinan ako. Los di pa sa tamu pa si na tong ginihan. Tutonggi na mapanidan niya mo sa luna to para ni boto nami mangulay. Nang dihita naman hula marboro. Sa itu tonggi na ma tutulan na ro. Ang kamang moro di na mangula mo kabe mananula mo. Sinur papa na muna dihuta. Horas padala-dala mangumoy mahamok ka naman tiga-tiga. Tusong nipe ditangyang namin. Tuha muna sa luho na kamuro namin. Asa di road na tuwa-tuwa. Asa bakod doon naman halto dolo ko naman robeyan. Di nang pinasahan mo na eh. Horas sa amin naman dalo. Tugada naman di hamusika ni na mga leha. Iman si doon na. Jadi opi ang kamang moro. Papuhono namin matuha mo na paso-paso na pinasahan ni Rongat tubo mo. Naupasatami sa luho na hula-hula. Ang dia matutik kinanang ro. Abing dia mo nga muna. Apo dia po muna. Jujung di si mazung mo. Saha may tupatod yung mo. Asa po humawa ka na huli kamang moro. Asa dohono namin ma. So hindi dok pa nina tuwa-tuwa. Ay madula-dula may madula-dula siya kolak-kolang nibel. Ala ni Tiona. Binatutabu-tabu. Hata nauli hata paso. Naupasatami tuha muna. Ang dia matutik kinanaro, takasi bono mo, apo mo, hot matongan ni Jabo. Matuto. Asa upa dua lihami ma. Asa harbanga madua tuhuta, badatuk dalat tu Jabo. Hata pasu na upang duhami sa namata de bata majako bada mo majako patodyo mo. Takas apo mo, hot matongan ni Jabo. Asa sa sol sa matubatean. Sa hatang yang ngami sa mata de bata, di basa pasu-pasu na tuha mo na lilik ka mo mga ulo. Sa tamot panggabihan, sama tu parhorasa. Amang namalo namin, tinahoy tiyo binati pamahata. Terus Bahay mahasata, baru mutis tiyo na. Iya. Soba-soba nagok mau. Sa mga puhami, mga punauli, mga punalenggan na pinasahan ni Akaraja, bayan marihami, tortor pangapuni.
mula mamu saya hita tu para tonton tanah kani. Mula kita mesti salutna. Aku basyo na parpudi. Siya tonga-tonga ni Huria taha kabipi sabungan si borong-borong. Tuinang populabok. Buru si Hombing na taha holong iyon. Acara dihita amang inang naparjulo marede siyan buku eda nomor 525. Dungi pinasaat mano partitian. Tu dewan diakonian ni Huriata. Dungi peasa tau duti pulau ta. Tapo ka maulaut ka di pakobasyon parpudion, di inang opulabok na holong yon. Marete mahita siyan bukwede nomor 525. Nalau maau tunasonang di gijang. Say nasonang maaw. Oho dongaki nagok dosa gok arsa. Say duhut maho, say tu surgo malau. Say duhut maho, say tu surgo malau. Say ro dohot ho, dohot ho, dohot ho. Say ro. Surgo malau. Say dohot maho, say tu surgo malau. Marhiti-hiti gowarni di bata ama. Dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot gowarni to di parbadia. Amin. Nungatar bodut hamatean tu bagasan hamonangan. Jo hamatean di dia do soromi, jo banuatoru di dia do hamonangami. Alai do saido sorok ni hamatean. Di baheni mauliate marohata tu di bata na mangalehon hamonanga tu hita marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amen martangi yang mahita. Ale Tuhan di bata ama namin na di banua ginjang. Nung nga nilihoko anakmu Tuhan Yesus Kristus tu hamatean ala ni dosa nami. Jala di panguluho do iban. Asa dapotan hati goran dohot hangolua kami. Asima roham di hami. Saya jari jala abu lima hami. Asa unang madili hami. Ala naung di joho dongan namion. Patogu maha porsyon nami. Jala pabengin marohan nami makirim di hanguluan sugo. Asa unang mengandungi hami. Songon naso tumadaho naso marpak kiringoni. Say tayo ti marohan nami tuho. Ay hodo si pangapun. Jala hodo haposan nami. Namarsigat tumtuhodo kami. Sahat rodi hasusudani pohal nami. Amin. Kita dinalaho pataruhon pagkini na tuwa-tuwata. Tuinganan para dianan pasatokinani. Alaya dorang tapataru. Ibana tuinganan para dianan pasatokinani. Hatan itu hata laho pahoto. Hapor siyaw puna. Jala laho maparguguy ho kamu. Ima natar surat siyan buku 2 Timotius pidu obat ayat pitu songono mahatan itu hata. Nungga hupas hidung para lawan na denggani. Nungga hupaujung parlo jongoki. Ramot hubain hapor siawani. Di bahasa Indonesia di dok, aku telah mengakhiri pertandingan yang baik. Aku telah mencapai garis akhir dan aku telah memelihara iman. Ima sahat.
Nangis Bapak. Diramoti Tuhan de batama hola horuan lau bongot. Ola dion rodi saleling dilelengna. Amin. Marede hita laus ditutup. Marede hita saya nomor 155. Holong dorohani de bataku, holong rohana toktong diau. Marhite Yesus anak nai. Narodo Yesus pardameaku parmahan bolon naburjui. Narodo Yesus tong diau. Lauta maredehita sian nomor 336. Sonang mamodom ho namartuai namaradian sian ulauni. Sonang mamodom ho namartuai namaradian sian ulauni. Nani ulamu dihajol maon jalan namangi huto tu surgo. Nani ulamu dihajol maon jalan namangi huto tu surgo. Ale sisiti monggur boru si hobing. Siantano do permulaan di dagingmu mula mai gabetano. Alai Tuhan debata namano paho. Doho Tuhan Yesus Kristus napa lua hoko sia dosa. Doho todi parbadia nama jauho Tuhan ngoluan nasora sudah. Ima mangaromoti orbu ni bakem. Pai maro ari parpudi. Amin.
Anuaing pinasahamati kitu keluarga dohot nama holong roha lahom ada utano bardongan hatan itu hatan. Nyoma bagi nih. Iya. Tapi belum bersedia. Semangat ya, Bang. Yang nomor 330 Hido muse pamatakon sian tanomanon. Hido muse pamatakon sian tanomanon. Suang mangulu bahenon ni Tuhaku. Haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenon ni Tuhaku. Haleluya, haleluya. Martua doakan amate marhiti-hiti Tuhan ni olak dion. Olo ninnato dii. Asa maradian nasida sian aka ulauna. Aina manghihu tu nasida do aka naniula nasida. Amen martangyang mahita. Ale Tuhan de bata amanami na di Banua Gijang. Hodo de bata na punahami rodi sude ngulunami. Say lehom mahiras ni roha di hami. Asa marlas ni roha kami paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saha tutangamu matod dinami doho daging nami. Asa unang linu kami di ujung ni ajal nami. Saya leho to di mi manogu-nogu kami. Asa di ramoti kami. Molo hubolu sami rura ni linggoman ni hamati ani. Asima roham. Say pamasok mahami sogo to hasonangan na sunding gani. Amen rak mahita martangyang ditangyang ale amanami. Ale amanami. Saya roh maharajaon. Saya tulang meneroham di bantu pengasona di Banua Gijang. Eman Tuhan sadari nang luas siap hari. Sesa dosa kami sorong panesa kami. Di dosa di nomor dosa Tuhan. Una kami to biatu pangujunan. Palua mahabisian pangangkit. Ay doon ako na harajaw. Doon hagugo. Roli hasangapon saliling-liling na. Amen. Asin ni roha di Tuhata Yesus Kristus. Dohot holong ni roha di bata ama. Dohot parsauran dito di parbadiama. Madongani hamu saluhuna. Amen. Maredehita laos di tutuman. Maredehita sa nomor 347. Say masih paidaan dona porseai. Say masih paidaan dona porseai. Dung sahat belakana Tuha sonangani, Tuha sonangani, Tuha sonangani. Dung sahat belakana Tuha sonangani, Tuha
si asa mandiba sudah kagodok rohai dibani tu kolong rohaki nida si